Республика иһигэр бу күҥҥэ реабилитацияны ааһарга, сынньанарга, эмтэнэргэ диэн социальнай страховкалааһын фондатын Саха сиринээҕи салаатын кытта алта профилакторийга, маны сэргэ Анапа, Геленджик, Бурятия хайысхаларынан путевка ылыахха сөп. Маныаха ханнык түгэҥҥэ айан үбэ төлөнөрүй, компенсация хайдах бэриллэрий? Бу туһунан Ньургуяна Егорова кэпсиир. Социальнай страховкалааһыҥҥа фондатын Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрэринэн, биэһин тыһыынча инбэлиит баар эбит буоллаҕына, түөрт биэс тыһыынчата уочаракка турар. Сылга ортотунан 2 тыһыынча кэриҥэ киһи сынньанар, эмтэнэр путевканан туһанар. Ол эрэн баҕалаах элбэх буолан, үстүү-түөртүү сыл кытта күүтэллэр. Уочарат электроннай. Инбэлиит бэйэтин үбүнэн баран кэллэҕинэ, бу харчыны төннөрбөттөр. Арай Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтэ компенсация оҥорор. Биһи путевка ылар харчыбыт бу кэнтики сылларга хойутаан кэлэр буолла. Быйыл эмиэ конкурспутун кыайан туохта биллэрбэккэ сылдьабыт. Чэ муус устартан эҥин араста дьоннор дьалар бу. Основном биһи хаамай ыарахаммыт вопрос будет проезд этар. Проезд бия көрүннэ даҕаны оччо проезд төһөннө төһө элбэх киһини ол проезд болдаҕына хөмүрүөтүнэн уонна дальше поеһынан ыытарбытыгар ааҕан көрөн барбыт оччо путевканы ылабыт. Билигин дьон сыыһа өйдөөн 34 бырыһыана путевканы харчынан ыла олорор. Бу сууматыгар таһаардахха олус кыра буолан тахсар. Маныаха алтынньы маҥнайгы күнүгэр дылы пенсионнай фондаҕа сайабылыанньа түһэрэр ирдэнэр. Онтон үлэлээбэт пенсионердар 2 сылга биирдэ Россия иһинэн сынньалаҥҥа баран кэлбит төлөбүрдэрин пенсионнай фонда компенсациялыыр. Проезд туһанарыгар икки көрүҥнээх буолар. Бастакы көрүҥэ анал талон берилер пенсионерга. Ол талонунан пенсионер авиакассаҕа биитэр ЖД кассаҕа баран уларытар билиэккэ. Пенсионер бэйэтин үбүнэн төлөөбүт буоллаҕына, ол расходун пенсионный фонда компенсациялыыр. Ол компенсацияны ыларыгар пенсионер эмиэ заявление суруйар уонна проездной документтарын туттарар. Самолетунан айнаап буоллаҕына, экономический класс салонун тарифа төлөнөр. Биитэр ЖД поеһынан айнаабыт буоллаҕына, плацкартный вагон пассажирскай поеһын тарифа төлөнөр. Полистаах киһи ыарыйдаҕына санаторийга эмтэниитин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин нөҥүө быһааран сөп. Маннык үлэ барбыта иккис сыла. Билигин кэккэ дойдуларга барыы кэлии тохтообутунан дойду иһигэр туризм сайдыытыгар тоҕоостоох кэм үүннэ. Россия иһигэр сынньаммыт буоллаххына тэрилтэ биэһин тыһыынчаҕа дылы харчыны төннөрөр диэн иһитиннэрии баара. Бу туһунан сокуон бырайыагын Госдума депутаттара алтынньыга киллэрбиттэрэ. Ол эрэн бастакы ааҕыыга киирэ илик. Онон сокуон күн бүгүн олоҕо суох. Нюргана Егорова, Алексей Семенов, Гаврил Дичков, Саха телевидениета, Дьокуускай.